Just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too? You gave her. Hello everyone. Welcome to the Supreme Elementary Learner Government election. Get ready to witness the excitement as our young leaders showcase their talents and vie for a chance to represent their fellow students. Stay tuned for a journey filled with inspiration, empowerment, and the spirit of democracy. Without further ado, let's dive in. Ating SELG o Supreme Elementary Learner Government, may pagkakataon tayong bigyang boses ang mga hinaing at mga ideya ng ating mga kapwa mag-aaral. At ngayon, para sa ibahagi natin sa entablado ang ating pinakamamahal, matulungin at masipag na school head, si Ma'am Maria Elena P. Agusto. Okay. Good morning. O, di ba? At least nakagawas kamo ha iyo classroom. So, today, we are, kamo ini, mag-aano kamo? Mga bata, diri kamo maaram kon mag-aano kamo? How about nga diha grade 5? Mag-aano man kamo? Election. Mabotos. Uy, usa la an maaram nga mabotos. An iba naghangad. Ha? Paros ba iton eleksyon liwat iton pagka-barangay captain, pagka-mayor, di ba? So, may-ada liwat kita sinisiring ha aton eskwelahan nga Supreme Elementary Learner Government Election. May-ada gihap kita eleksyon. Sige. Iton, an aton pagbubuhaton, mapili kita han aton karuyag maging presidente, maging vice presidente, maging treasurer. Treasurer ba today, may-ada? Opo, ma'am. Oo. Auditors. Secretary and down to representative. May-ada ba representative? Opo, ma'am. Opo. Starting la grade 2. Grade 2. La, ikaw waray natingog. Inin, closing. Ili kamo ngadto han naangay nga magin president nga magdudumara nga ikakaupod han mga kun ano nga aktibidades an hihimuon ha eskwelahan. Kay kamo an magdadaog, amo an mahihimo nga representative kun may-ada meeting, apil ito hiya nga ma-attend han meeting. Pero, dapat may-ada hiya kapas pag-represent kun ano an iyo mga tingog nga igre-raise during meeting. Nakaintindi? Opo, ma'am. Okay. So, an akon yana ha iyo igpapahimutang nga unta an iyo mapili nga president, kaangayan. Diri pwede hin maghihinambugon la ha iyo atubangan nga hi ako nagdaog ka presidente, dapat ako an iyo sundon. Diri ha? Diri. An gusto ko nga iyo bubutusan nga mga opisyales han eskwelahan, an mabinuligon ha igkasi pareho ha iyo. An magigin leader dapat servant, diri kay magigin boss. Kay kumo ako, baltok ako, first honor ako, dapat akon sundon. Diri ha? Diri. Kay may-ada ko nakikita dida nga honor nga iya dapat an mayor para makukun hain nga grado. Gusto ko ito iya makilala. An iya mga classmate, ginhihimo niya nga yaya. Makasabot ngani ko, tatanggalan ko kamot para tibway. Magyaya gud man ha iya, kada tudlok niya, "Dad-a na akon tsinelas. Dad-a na akon sapatos." Makasabot na ako. So anyway, dapat an leader maging servant. Ha? Mabulig kun ano an mga aktibidades sa eskwelahan, like Una, kun may-ada activity hinungod han paglimpyo han eskwelahan, dapat present hiya. Mabulig hiya didi, pati an iya mga kasagabay nga nagdaog. Ikaduha, tikang yana, dapat an nagdadaog may-ada dapat hira project plan. Diri kay ma-goodbye la dinhi ha Mainit Elementary School nga waray mga plano. First, kay we are disciplining you on how to segregate garbages. Dapat may-ada kamo project nga himuon about garbages. So, masiring an pagiging president, "Ma'am, gusto namon magkaada kami hin project nga may-ada basurahan." So, magpa-project an magdadaog. Diri kay pagka grade 6, goodbye na. Lingan ko nin duduha. Di ba? Kay waray gamit an pagiging leader kun waray kamo project plan. Dapat may-ada tanan, bisan an YSO may project plan. Kun masiring nga plant green, dapat may-ada hira didto usa nga part han vegetable garden nga may-ada garden. Diri kay an garden banwa. Banwa nga matambo. Okay? So, bahin kita ini udtuhan ko na kay ako niyo ginpakapot han mikropono, da, madugay ra ba ko. So, anyway, good luck and congratulations ngadto han mga party nga magdadaog. Okay? Thank you. Clap. Gusto, sadyang nandito tayo upang makilala natin ang mga kandidato para sa bagong set ng SELG officers para sa school year 2023, 2024. Sa pamamagitan ng ating SELG officers, ating maipapahayag ang ating mga adhikain at magkakaroon ng positibong pagbabago sa ating paaralan. At para sa pagtatanghal ng SELG candidates, nawa'y tawagin natin ang ating grade 4 adviser na si Mrs. Evelia M. Dimate para pormal na ipakilala ang ating mga kandidato para sa SELG officers school year 2023, 2024. Opo. Opo. Opo, opo. Oo. Opo, ma'am. Magandang umaga sa inyong lahat. Papakilala ko sa inyo ang dalawang party, ang Clever Party at ang Precious Party. Una, Clever Party, President, May Ayesha Kate Lariba. Sige. Vice President, Laika J. Rossetti. Secretary, Edna M. Rossetti. Treasurer, Angela Jane Cabalquinto. Auditor, Ivan D. Rossetti. Public Information Officer, Maria Lizane E. Cabalquinto. Protocol Officer, Kiana Cherise M. Rossetti. And we have Grade 5 Representative, Jonathan A. Riher. Grade 4 Representative, Rainier Frank G. Arubang. Grade 3 Representative, Julian G. Cabalquinto. Grade 2 Representative, Lian Gabriel C. Rosendi. At sa Precious Party, President, Aisel S. Verochao. Vice President, Micaela T. Lambunao. Secretary, Karel V. Sabanag. Treasurer, Chanel B. Rossetti. Auditor, Cassandra L. Galienza. Public Information Officer, Giselle V. Riher. Protocol Officer, Rosby C. Rosario. And Grade 5 Representative, Yuki Prince A. Valencia. Grade 4 Representative, Crisel Joy B. Galienza. Grade 3 Representative, Krisha May B. Urag. And the Grade 2 Representative, Janine Sulat. Bahagi ng kanilang plataporma ay ang Clever Party List. Bigyan natin ng malakas na palakpak. Kay Bluetooth ka na lang. Sige. Magandang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si May Ayesa Kate A. Lariba, tumatakbo bilang presidente sa Mainit Elementary School. Ang maitatulong ko po sa paaralan na ito ay magtanim ng mga halaman at tumulong sa mga batang nangangailangan ng tulong. God bless and thank you. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Laika May Gersete, tumatakbo bilang Vice President. Ang aking plataporma ay ang pagtulong sa mga nangangailangan at pag-aaral ng mabuti upang wala nang mahirapan, lalong-lalo na sa tubig dahil masyado nang lumalakas ang El Niño. Pero kung ayaw niyang tumulong, dahil lamang sa mababa sila at walang kayang gawin, nagkakamali kayo dahil lahat ng tao ay patas at pantay. Walang mababa at wala ring mataas, lahat ay pantay. Pag-aaral ng mabuti. Ang pag-aaral ng mabuti ay nagsisilbing gabay sa ating mga magulang upang hindi sila sumuko na parang tayong mga estudyante na kapag may pangarap ay hindi sumusuko. Kaya naman humihingi ako ng inyong suporta upang ako ay inyong iboto. And please vote straight me. Thank you. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Edna Bosete, tumatakbo bilang secretary. Ang aking plataporma ay magtanim ng halaman sa ating gulayan at paaralan. Please vote for me and wisely. Thank you. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Angela Jane Cabalquinto, tumatakbo bilang isang treasurer. Sana iboto niyo ako. At ang aking plataporma naman ay huwag magtapon ng basura kahit saan at ang bully ng mga bata ay walang masaktan. And please vote for me. And thank you. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Ivan B. Rossetti, tumatakbo bilang editor sa ating paaralan. Editor. Aking plataporma ay ang pagsabi ng mga bata na ihinto na ang pagbu-bully dahil makakasama ito sa ating mga kamag-aral. At meron pa akong isang magagawa ay pagsabihan rin ng mga bata na ihinto na ang pagtapon ng basura sa paligid-ligid lang. Sana po iboto niyo ako at maraming salamat po. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po pala si Maria Luzon E. Cabalquinto, tumatakbo bilang isang PIO sa elementary school. Ang matutulong ko lang po ay magtanim ng halaman at sana po botohan niyo po ako. Please vote straight for me and thank you. Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Kiana Cherise M. Rossetti, tumatakbo bilang PO. Ang aking plataporma ay ang bullying, upang ang mga bully ay ireklamo sa principal's office at Hinihingi ko ang inyong suporta upang ako ay inyong iboto, and please vote straight me. Thank you. Magandang umaga po sa inyo. Ako si Jonathan Eres, bilang Tim, ang lang battery, Reyna. Tulong ko po sa paaralan na ito. Tapon ng basura sa tamang, sana buyutusan niyo po ako. G. Arobang, tumatakbo bilang representative ng Grade 4. Ang maitutulong ko sa paaralan na ito ay magtanim ng mga halaman sa paaralan. Kahit manalo man o matalo, tutuparin ko na magtanim ako ng halaman. Please vote for me. God bless and thank you. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Joyan J. Cabalquinto, tumatakbo bilang isang Grade 3 representative sa Mainit Elementary. Ang aking po maitutulong ko sa paaralan na ito ay dapat hindi tayo magtapon kung saan-saan. Dapat nating itapon sa tamang basurahan. Sana po iboto niyo po ako. Please vote straight for me and thank you. Magandang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si Lian Gabriel C. Rosente, tumatakbo bilang isang Grade 2 representative sa Mainit Elementary. Ang maitutulong ko lang po sa paaralan ay magtanim ng halaman at gulay. Sana iboto niyo po ako. God bless and thank you. Sige, sunod. Maraming salamat sa Clever Party List. Ngayon naman, pakinggan natin ang plataporma ng Team Precious. Bigyan natin ng masigabong palakpakan. Ay! Anay, anay, anay! Bakit wala ka pa? Kasama kang parang nag-iisa. Akong nagmamahal. Alis ka rin pala. Sabihin mo na kung babalik ka pa. Sabihin mo na kung ayaw ka na, para malaman ko. Ngayon naman, pakinggan natin ang plataporma ng Team Precious. Bigyan natin ng masigabong palakpakan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Aisel Esperanza, tumatakbo bilang president. Ang plataporma ko po ay magtanim ng halaman at gulay sa ating paaralan at tuturuan ko po ang mga bata na itapon ang basura sa tamang lalagyan. Yun lang po. Please vote me. For me. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Micaela T. Lambunao, tumatakbo bilang Vice President ng Mainit Elementary School. Ang matutulong ko lang po ay pagsabihan ang mga mag-aaral na huwag magtapon ng basura kahit saan. At pagsabihan na din ang mga mag-aaral na stop bully na para wala nang masaktan na mga bata. Yun lang po ang masasabi ko. Sana iboto niyo po ako. Thank you. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Chanel Vero City na tumatakbo bilang isang treasurer ng Mainit Elementary School. Ang akin lang po maitutulong ay ang pagsabihan ang mga mag-aaral na ito ng pagbu-bully dito sa ating paaralan para wala nang masaktan at pagsabihan din na ito ng pagtatapon ng basura dito sa ating paaralan para hindi na marumi tignan. Yun lang po at maraming salamat sa ating lahat. Sana po ay iboto ninyo ako. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Cassandra L. Galinsa, tumatakbo bilang isang auditor. Ang matutulong ko lang po ay pagsabihan ng mag-aaral na ihinto ang pagtatapon ng basura sa paaralan para hindi marumi tignan. At yan lang po. Please vote me. Magandang araw nga pala sa ating lahat. Nandito ako sa inyong harapan upang magpakilala. Ako si Giselle Verher, tumatakbo bilang PIO. Ang aking plataporma ay ang pagpulot ng basura sa paaralan upang ang ating paaralan ay maging malinis sa labas at loob ng paaralan, at hinihingi ko rin ang inyong suporta upang ako ay manalo. Maraming salamat at magandang Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Rosby Rosario, tumatakbo bilang PO ng school. Simula ngayon, tutulong na ako sa paglilinis ng paaralan at sana po ay iboto ninyo ako. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako nga pala si Yogi Prince A. Valencia, tumatakbo bilang representative ng Grade 5. Ang aking gagawin, tutulong sa mga nangangailangan at isa pa, sasabihin ko ang mga bata na huwag itapon ang mga basura kung saan-saan. Yun lang po. Please vote, please. Thank you. Please vote for me. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay si Crisa G. B. Galensa, tumatakbo bilang Grade 4 representative. Kung papalarin po akong manalo sa eleksyon na 'to, ipapatupad ko po ang platapormang Reduce, Reuse, at Recycle para maitapon sa tamang basurahan ang hindi nabubulok at nabubulok. Muli, ako po si Crisa G. B. Galensa, tumatakbo bilang representative. Sana iboto po ako sa nararapat sa posisyon. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Krisha May V. Lurag, tumatakbo bilang isang representative ng Grade 3. Ang akin lang po matutulong ay ang pagtulong sa nangangailangan ng tulong. Yun lang po at maraming salamat sa ating lahat. Please vote for me. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Janine Sulat, tumatakbo bilang isang representative ng Mainit Elementary School. Ang aking mga po'y matutulong ay ang pagsabihan ng mag-aaral na huwag nang magtapon ng basura kahit saan. Yun lang po at maraming salamat sa ating lahat. Sana po ay iboto po ninyo ako. Maraming salamat. Magandang plano at adhikain ang inyong mga inilahad. Ang mga ito ang siyang magiging pundasyon ng ating mga programa at proyekto para sa darating na taon. Para opisyal na isara ang ating programa, nawa'y tawagin natin ang Gae Monteroyo upang magbigay ng kanyang pangwakas na pananalita. Sige. Ano, kukulba na, mga kandidato? Maupay nga aga ha aton ngatanan. Salamat nga maupay an aton nga panahon. At ay nan gab-i, mauran yana, diri na mas, waray na gihapon an, ano, an bisan tarahiti. Maupay nga aga kan aton school head, si Ma'am Maria Elena P. Agosto, mga teachers, co-teachers, mga estudyante, mga from kinder to grade 6, mga kandidato, mga andam na ba kamo? Okay, an akon la hini masisiring yana, upat la ka inin proseso, four la ka inin klase. Siyahan, mapasalamat ako. Hini nga mga estudyante nga mga mag-isog. Kay mas man ako maisog. May-ada nira courage nga magdalagan kapag duha nga party, diha, ano nga party? Cleaver? Kasi ang Cleaver, ano kamo? So, naadi naton usa, an precious, no? Precious ba ang precious stone? Mga mahalagang, mga mahalaga. Nira na yung mahalaga. Bangin man nira mahalaga nga ginpakita kanina nga mga ginsiring ha iyo nga mga inin ira adhikain, siring pa halin aton MC. Ira mga pangarap. So, ini nga iyo, yana, pasalamat ha iyo nga nagkada kamo hin courage, nagkada kamo hin kaisog para kamo magdalagan sugad hini nga position ha mga estudyante. Ikaduha, an klase an aton paagi yana nga an proseso han pagbotos. Nga magbobotos hin maano, mahimyang, diri maaringasa. Ano, kinder nga diha grade 6. Magin mahimyang an aton kon diri maaringasa nga kon pananglitan, kon hin-o niyo karuyag botosan, "Uy, botosi adi, botosi adi." Diri. Kon ano nimo karuyag botosan, amon botosi ay pagpinangumpanya, ngumpanya han imo kaharani nga amon botosan kay adto akon sangkay, akon bugto. Tagai hiya hin freedom, kay may-ada kita freedom hin panbotos. No? An usa nga kandidato, magin inspirasyon kamo. Magin inspirasyon ka ha imo kasi kandidato, magin inspirasyon ka ha imo mga estudyante. Kun ano niyo mga adhikain, ano niyo mga pangarap dinhi ha aton eskwelahan, iyo ito tutumanon. Kun kamo makuan, kun kamo maperde, ayaw kamo kasina. Uy, waray kamo man nagbotosi. Karuyag sugad hini nga klase nga aton eskwelahan. So, ayaw pagsugad hito. Sa bahin usa nga kandidato, may-ada sinisiring nga kasingkasing hin pagkarawat hin kaperdihan. Di ba? Amo ngan ba, may-ada kita sport, hin marok. Inin, mahilig ka mag-api hin uyag, may duduha ito an gawas, perde ngan hin daog. Kun ikaw napiperde permanente, nga nasina ka, ayaw pagkandidato, ha? Kay damo nimo magiging kakontra. So, amo na ako masiring ha iyo, mga duha nga party, inin, kun kamo maperde, karawata. Kun adi an pagdaog imo sangkay, malipay ka la ha iya. Pero kun pananglitan, naperde ka. Diri ka pa mabulig ha aton eskwelahan. Ay, naperde ako, amon karuyag, diri man labog hin basura, may-ada kita mga segregation nga kuan, inin lalabugan. An nabubulok, diri nabubulok. Itarampon niya tanan nakon, ilabog niya didto. Kay ano man, kasina ka, ayaw. Kun ano an imo karuyag han aton eskwelahan, ano an pangarap han aton eskwelahan, bulig para magin maupay an aton eskwelahan. Yana kami nga mga teachers didi, hi ma'am, mag-observe han iyo mga adhikain, han iyo mga plataporma. Di ba? Kada usa, o, makita namon an iyo mga plataporma, may-ada pagtanom, may-ada pag diri magbully. Pag ikaw nga diri magbully, kon siyahan nga magbubully han imo classmate. Diri. So, amo sinisiring, magin usa ka nga modelo, bisan ka maperde o magdaog, an imo ginyakan tindugi. Ha? Okay. So, amo la an akon masisiring ha iyo mga, ha aton nga salamat nga gitagaan akon time didi pagyakan ako iyo. Ano, salamat. God bless us all. And good luck. God bless ha iyo mga kandidato. Maraming salamat, maraming pong salamat, Ma'am Sonia. Sa dulo ng ating meeting de avance, ibibigay natin ang ating mga boto sa mga kandidato na nais nating maging kinatawan ng Supreme Elementary Learner Government. Ang inyong mga boto ay mahalaga at ito ay magdetermina kung sino ang mangunguna sa ating mga adhikain. Maraming salamat sa inyong lahat sa paglahok at pakikibahagi sa ating meeting de avance ng Supreme Elementary Learner Government ng 2024. Magpatuloy tayong magkaisa at magtulungan upang makamit ang ating mga adhikain para sa kabutihan ng ating paaralan. Yan lamang para sa araw na ito. Umaasa kami na mayroong tayong kaalaman kung sino ang ating iboboto para sa halalan ngayong taon. Just like what the saying, "Vote wisely," and this is your host saying good day, mabuhay! Thank you for watching. Please subscribe.